Joto chini YouTube nai tongnai rao no taoh ha sirimchu phi ou. Bo tini yo aini samo achouh tongnaiha khe chung joto si ye tongmo dei lai thanngnai Sombar wo Choroi bai Bru buat khe ye gondogol gulma khalai ye, aro wo buah toa ong thing yo maising ya naiha se, bini mmung khe Elvis Meska hing yag ou, bung tongmo para khe bo Khakchang displace camp wo se bung tong ou. Taoh wo jora le Isor khe yagmo bai kaham kheno tini ksa le betha kpla ktoma rao no har pho achouh ye chung bai kauma salma joma bai khakchangma suh khe ma tongphi ou. Abo dei khe WhatsApp, Facebook bangma rao wo ada khua khunoi salaimo chung khna ou. Keha kenoi thoising thanng pho tma phung ye chung bangma khna ou, are pho tini Isor khe yagmo bai. Abo dei khe praing so thanngnai le keha pho kroi. Hing khe je hospital kláinai rao pho no serious le ong le ongphrung ha, are pho taoh wo jora le ham ye no baihkhouh ha hing ye khupor mai ou. Abo keha chini leader, NGO ni keha leader, bini mmung taoh wo Elvis Meska hing sapai thanng, bung bai samha chung kauma salai ye, tma onglai thanng mi, ma souhlai thanng mi, bre bre ongphi ha, abo no sa sa ye chung taoh khnalai nai. Khe skangther wo sungnai, nung no buah thing yo maising thanngmo ba ma brekhe ong thing yo maising thanng klái chung joto no sai nai maising khe. Joto no khlummo, jati dei chung kha salai bai ye, bai nrao prarthana khe khruhmo bai, nrao brao nang khruhmo bai ang hospital ching baihkhouhmai ha. Khe ang khangar bom ye kau pho no gbang samai thai ya. Are pho je memon jora bara bara khe sa ni choung nai. Gonthona onglai tong ha, Choroi bai Bru tainglai bulai onglai tong ha hing khe, thanngkhlai mi ang pho no, khe boro jila le ang pho no, emne NGO thaohphi ya, YBA dei khe houhgra hing mung le kaiphi tong bai ye, khama kha ang thanng nang tong hing ye, aini bihih bsa rao no bera ye, aini kam no bera ye ang thanngmo. Hing khe houhgra ba hing khe brao pho no chini kau pho de lanu hing pho no ma choungphi ou. Abo se kaiska wo ang souh khe chini Bru khrouhnoi no taing ya ha, brao chini Bru taing yamo rao no pho no ang pho nuh ha khe, bre songphi thanng nai hing zaga thanng ni hing thanng ha. Abo se ang souh khe brao khe lama sahka wo chomnai dol ha tong ou, tola pho no tongpai ou. Khe lama sahka chomnai rao khe malphung bai kau souh ha no. Malphung kau pho sale phruhmai nai, tola hamsa pai thanng ha. Nokha khlau skang kau ou, khe bo yaktuh ro kau mi. Hing khe khaihphai nai so khe le ang pho no bkha kroi. Keha leader hing ba tongnai, keha social activist hing ba tongnai ang khaih khe, Bru manang khaih mi se hing choung ye no, jati ni bkha tui ye ang pho no khaih si ya. Khe brao buhu búthaih pho isto, kauthaih pho isto hing ye no, je aini thing, aini samo tongmo atiar bai no ang pho no brao bai, brao tongmo kho thanng ha, abo dei no brao no, akhe ye, kau, malphung bai kaumo bai. Brao tongmo ang souh ye kho skang, brao ano malphung bai kau ou, kaumo thouhphi ya khuthaih sa ou. Khe abo dei khe no ong thanng no ha. Khe brao tong thing pho no ang pho no souh ha. Abo dei khe ye no abo gondogol wo so le kláising thanng ram no ha, muha pho, ro tong, ro nching la akhe, bulai nai touhlai nai hing choungmo le kau le kroi ja, abo se aro situation no souhtham brao bo ongkha ha ya choung sao tong mi, chung dei rao mthaohmo rao le chung no leader hing pho no sning ya, mthaohmo no kaulai ya khe brao ongkha ha ya choung sao ye purbe ni, blung brouh rao no, siphai rao blung brouh rao no ambush dei khe, ambush yag sao mi, abo dei khe no, kláising ma tham no ha ang pho. Khe nrao hospital wo kláimo le samsuh kalai thanng khamo? Hospital wo chung kláimo so khe salbroi kláibi ou. Abo pho aini khe mkreng bo khanga bai jang kongthaima sungsamo mkreng trai mnong ha, abo CT scan no khemo khe fracture hing ye result mai ou CT scan khe. Abo bo ye aro Dharmanagar hospital wo phaingpai ya. Nung no Silchar wo de thanng nai, GB hospital thanng nai, bo se chini sorkar niyom le GB hospital se, GB hospital se thanng nai niyom tong ou hing khe, jang, salbroima wo no chuti saing ye re phaigram no ha. Hing khe taoh wo hamsouh ya kho ba ne? Ham ya kho. Bo ni khe chini nrao brao pho no ano phone hing ye, pahari le doctor le nkreing le gothe thaih ya, hamri mai thaih ya, chini pahari se hamri mai ou hing ye among song, aini takhu mkhu song pho no phone ye, abo ye doctor rao hoih mi sing khe je pho are phaigra di hing yag mi, ham mi le ham ya, khe miya khe ang souhphai ha tini bai khe ro salha, salnoi ma souh kaphai ha, pahari mthi rao kma kma rao chá no, emne samo ruaimo rbomo rao pho no kchih mdei khe ma tong ha, taoh wo le sale naistor pho nang ha. Aro mthi nouh tong phuh le brao mthi chári ruh rbom ruh dei khe ma tong tong mi ang pho no. Mkoih jang koih kha le ja nuhmai ya, ang ma thaoh phi ya se, jang kha pho se baihsa tong ha. Are pho taoh wo le, bo sak thoi ksom du tong bo. Khe ham le ham ya kho are pho. Asuh so khe kosto. Mai tui chámai ya le ong ya. Ruai mang, ruai tong kho taoh wo khe. Khe bo hospital tong ksang le sasu mthi wa thin dam nangkhruhmo, sorkari bai nangkhruhmo rao le tong tongphi? Abo ang hospital Dharmanagar souhmo hor te dei khe, chini Panisagar ni SDM kcham. Taoh wo khe Senior Deputy Collector hing ye aro Dharmanagar achouh khna. Lalnunnemi Darlong hing ye naima ano visit phai ou, ano naiphai ou. Khe bung no, nang ni poicha khorsa maha ta sphai di, nang no nai no pah mang na hing ye ang to doctor no saphai ha. Aro bo ye, bo se nini application soi nang nai, application soi ye khuising phai di hing ye ang no chung no sa ou. Khe ang khe sa ou, bekhe ang yak sa ang tongnang thing, bekhe ang soimai nai ba dam. Nang ba rinai khe ba nang no soi ye zai khe riphai bo le. Nang nang sing khe ang signature sign nai hing khe, abo Darlong youhmo khe, doctor rao no bo no application soi ri di, sign ri ye tuibi di hing khe, abo no saruh ye khe soi no, sign no ri ha. Hing khe account number rao pho no ripai ha, staonai staonai hingmo bai tini kroni stao le stoh ya khou. Khe abo suh tong ksang wo mthi brai le, emne rang le khuising ya mani brao ni bai nung ha, sorkari ni bai nung nung tong rao ne? Mthi so le mangna no, bo se chini khorsa ma khuisingmo khe, guardian hingma tongphi mi aro wo. Khe emne mthi nouh ni mai pho ang chánai le ri yag ou. Abo ang guardian rao ma chá yang thing brao khe phathar wo thanng ma chá ou. Aro bo ye, saoh ni personal ni poicha no, gbangma sphái le ma sphái bilai ja ou. Taoh chung si tong bodei khe, bodei khe, jati bai jati onglaimo no ha, ong ya pho personal ni khe ong ya mani onglaimo le tini sorkari se mthi wa thin dam no ri ma kau wo. Are pho taoh jora wo mai yang tong ou, are pho buskang wo mai nai hing ye chung asalai na, asa na, tini mai ya rao mi sinang khe taoh jora le bini sasaoh ni jer bai khe ye, ma sphaimo dei khe tini yo klái ye tong se. Are ong bai ye, tini yo takhu mkhu dei khe pho je nai ye tongnai rao, chung choung ye nai na, bodei khe keha jati ni khe, khakhlah ya chaoh ye relai ye, ma thanngnai, dugu mainai no pho chung pho choungmai na. Hing khe bung dugu maimo le bini sang choung ba ya, bung arak nung ye bulai ba ya, sihkhong ba ye mai ya, tini jati ni baoh ye relai mi se hing chung joto si na. Abo khuiphi ye tre sasu, sung hnam chung tongphi ong khe nung bai pa kláisinai le khrouh suh tui kaphi? Ro Damsara wo chung no ho tinamo khe emne chung khrouh sning no ka ou. Are pho aini khe kongthema dei bai ongkhu dei thui phai bo ye ang keha serious hing ye ano skang thaoh serious hing ou khe taoh keha, Rangorai hing ye nai kaiskau ni bung pho thuima klo mi, singma pingmai yang tong mi khe bung no pho no serious hing ye sing khe, nao klang ni le, refer nang nai hing ya khe, chung Dharmanagar klái nai le chung serious ong nai le chung klang nai no, ro Damsara wo chung tong phuh khe chung khrouh sning ka ou mung le maipai ya pho no. Khe taoh jora le hamsouh ya pho no, janja no no tong le tongphailaipai ha ne? Taoh jora le, hamsouh ya pho no ma phaipai ha. Chini Rangorai hing ye nai bung pho singma wo, krungbai buh ba ye bung pho peing sa le hingmai thih kho are pho. 15 din rao khe hamnai doctor sa bo no. Brao no pho discharge khe ou. Hing khe ang no le ham mi hing le discharge mi le ya ang nijer saima phai jam se. Taoh chung khnalai ha, aro mai betha khasa song khe ma tong ou, chini jati ni sahka wo bodei khe ye kláiphaimo. Tini, brekhe haba lanai, ma brekhe raisa nai, sala nai betha khokchima sei. Aro bai boro chung betha khe si ya nangmo le, tini ya khna ya buskang wo pho jati bai jati bodei khe onglaimaimo lama tong ou. Aro bai jati bai jati se jodi onglai phuh le chung joto chini Bru nai ye tongnai rao, chung si ya nangmo le chung pho, Jang chini takhu yapri skang semo dei khe chung pho se nang ou hingmo song ha. Tini sang bai sang laimo le je jama jati pho no manglai nai, aboro le chung bule nai ya. Are pho bodei khe jati msong bai jati msong rilai phuh le nai tong ya man khe ye chung yapri selai na hingmo song ha. Aro bai tini yo chung kaham khe malai tongmai pho bung ongnai youhruhmaimo bai tini Isor bini sahka naikhlai mi se, are khe tini le thoilai thannglai khe ong tongma sei. Aboro wo le tmang bah ya ongmai mi khe, jati bai jati rilai ye nangkhruhnai kaham bang yang thanng baoh de, abo dei yo khe tini ongmai mi sei. Aro bah ye hna no pho chung si ya nang ou, taoh wo bo mai naiha khe chini Khakchang relief camp ni sei. Aro mai ye khnai yo le local wo phungmai ou. Tripura je thing zaga phungmai ou, aro pho chung Bru ongmo dei, nangkhruhlai ye phaing thing le nang ou. Nai tong ya mani khe ye, yapri skang se nai chung nai nang ou hing ye sa samchu phi ou, ong khe, last ni kauthai thai ni sumchu phi ou. Bodei khe nung mai ya thanngmo wo chini juaing bajama gbangma rao sahka wo kauthai thai ni kchaih mchumo, samchumo, phrungchumo rao de, nini mkhu nching tongphi, taoh wo thai thai ni khna ra sing khe. Jati dei khe kau kchehnai le gbangma no tong ou, are pho nangmo nangmo no samchumo le bo se. Chini Bru mchoi mchu ching bai ang achaimo nching jora pho chung being jati ni slái ksu, being jati ni slái, peace loving people, peace loving tribe khe chung tonglai ou. Bono chung no tini krung ri ya ha nouh kroi khe naima klái tong dei khe pho nang pho no mchi ou. Are ong baoh ye ang nijer pho, ang klau pherao khe Bru manang klau pherao se hing ye ang nijer pho khakhla ye chouh thanngmo le jati ni khe ye, chung nang khe thoi re o nang nai, jati no chung maya ong nang sing khe, ang keha thoimo bai le, aring thoi, chung lum pho no thoi nai, malaria kba pho no thoi nai, thoi nai waiha chouh ba. Jati ni khe thoimo bsa moi long nang nai hing chung nijer pho choung ye, sasaoh no bkha rao ri nai. Chini bkha choungmo no keni khe ye, keha se kri phi tong pho, taoh keha no jala kari naima dei khe chung rung nang nai. Khe chini juaing rao no ang kau kchaih mchumo le, Mizoram chini ruhkhlai phi ja ha khe, jang Tripura pho no akhe ye ong tong sing khe, chini khe le taoh wo jora le khaihthai pho no kroi kha, chomthai pho no kroi kha. Are ong baoh ye, being samo dei khangrai pho ong kothoh khe, yaching kongnai bo no khehsa wo hingmo dei ong tong baoh ye, chung boro being jati no pai ou, kri ya hing pho no ong ya, kri pho no kri ou, being chem pho no chem ja no, are pho chini khok thaoh ong tong baoh ye, kma khe mai ni chini yaching kongnai bai khehsaolai na hing ye, aini takhu mkhu bo YouTube nainai rao no, nang pal saimo le, hakho thaoh tha baoh ye, chung pho khehsao nang tong ha. Khe chini prai ni jati ni khe ye yaphaih khe hing ye, joto no bkha kla, ake ni chini bkha no khui ye, chini ake ni Bru ni tongmung chámung no ada le chung khui nai pho nang ou. Tai hingmo sa di chini mchoi mchu khe, sa, dormo brouh ong baoh ye chung akhe onglai thanng baoh ye, taoh ni khe dormo bai pho ongpai phi ya. Are ong baoh ye, jati dei khe chung chounglai naima le, jati ni khe thoi rao nai, ake ni bkha no, kau skam bai khe, ang nijer pho tini kroi skam rao bai jera ma le pho bo se, manlai tui kukkan ni tohlong. Ang nijer pho ake ni, ang nijer pho ake ni Bru ong si ya, ake ni skam rao chung no tuikuk tuikuk ongmo jang si ya, taoh aijkali 2021 ni Bru, Bru don pha Elvis Meska se ang. Abo dei khe chung joto pho taoh aijkali ni tongmo dei khe chung tongrunglai na. Khakchang ha betha khe kau, bini sori chaya, buahmo gbangma, tini bsaoh sakhruhmai samoi song tong kha, are pho chung no jo kaham ri phi bai betha khakchangma suh khe ma tong ou. Aro mi tini bo, buahmo nching chung tini jati manang snung la naima le, chung pho kau bahanglai sna hingma song ha. Tini para state tongnai phungthou, para kto tongnai phungthou, jati dei khe be ong phaimo no chung chrao chrao khe resao sna hingmo song ha. Are ya khe nung kau baha kroimo bai se jati le nosto ongmai ou, nung sangchouh kau baha ongmai se jati pho drao mai ou hing ye, tini yo joto no bo nai tongnai rao no makchaih msong ha, aini YouTube nai tongnai rao no joto no, khakchang ha.